Гьелъ нилъеда ккезе бегьуларо кинабниги балагь, кинабниги унти инсанасе квешлъиялъе букӀулебила абун, щай Аллагьасул хӀакъалъулъ нилъеца кидаго цӀалула: «وهو أرحم الراحمين», гьев Аллагь вугила гурхӀулезулги гурхӀулев, нилъеда бичӀчӀунгутӀиялъе гӀоло, гъоб букӀула нилъее бугеб дару. Мисалалъе босани, гангрен ккараб мехалъ тухтерас, Аллагь цӀунаги, цоясул килищ къутӀизе кколеб бу, цоясул квер къутӀизе кколеб бу, цоясул бух къутӀизе кколеб бу. Гъоб лъаларев чиясда ккола жиндие квешабин тухтерас гьабураб абун, амма хӀакъикъат лъайдал дов лъугьула: «الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده» абиз, гурищха? Лъугьула гъох. Гьелъ гъов кинабго бичӀчӀизе кканани, чи вукӀизе ккола мехтичӀев, шагьватаз, лаззатаз кантӀарав, жиндирго гӀакълу лъаялда жив вугев, магӀнавияб гӀакълу лъай, чанги чи вуго гӀакъилав абун вуго гӀабдал, жиндирго магӀнавияб гӀакълу лъаялда вугев. Гьелъ ГӀали асхӀабасул рагӀи бищун жо хӀинкъулеб жо, кӀиго жо бугила гьава, цинги напсалъе бокьулеб жоялда нахърилълъи ва хьул халалъи. Напсалъе бокьулебщинаб жоялда нахъ индал хӀакъаб жоялдаса гьев нахъ чӀвадуйла, хьул халалъанани ахиратги гьесда кӀучезабулила гьелъ. Гьелъ хьул халалъараб заманиялъ нилъеда вихьула жакъасеб къуялъ херав чи, 18 лъуго чи киниги хӀалтӀулев, хӀалтӀи какун гуро вугев. ГӀолохъанлъиялда рекъараб хӀалтӀи букӀула, херлъиялда рекъараб хӀалтӀи букӀула, жив-живасда рекъараб. Херлъараб мехалъ гъос лёгкий хӀалтӀи гьабе, цогидаб заман жинца халатал чӀумазеги биччай, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь. Нагагьлъун Израил малаик вачӀани, Аллагь, Аллагьин абулеб бакӀалда рухӀги бусун хвезе вукӀиз гурищха? Гьеб лъикӀечӀищ гъосие? Цинги-ха, гъос хьихьизе кколел лъималги гьечӀого, киналго лъимал ресалдаги вукӀун, хурив гъов ватараб мехалъ Израил малаикас абиларищ асда, ав эбел-гӀуда тӀадев щиб абулев, дова машгитала вукӀичӀо дица рухӀ бусизелин абилариле? Абулелъидалха, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва ккола дуниялдехунги гӀишкъуги рукьиги. Гьелъ херлъараб махалъ гьедигӀан каранде къазе кколеб жо гуреб дуниял бугеб, цо гӀолохъаназени лъимал тӀуразейин, цинги ха цогидалъейилан букӀизе тех, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца гӀайиб гьабуларо лъимал хун, гъов чиясда тӀаде хьихьизе ккарал лъималазул лъимал ругунани, цогидаб гӀандухълъи къварилъи бугони, валлагь, гьев чиясда щибго жо гьабуларо, херав вугунани, гьевги вуго жигьадалъул, цинги ха нухда вугев чи. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо гьайбатаб черхалъул чи ине вихьидал асхӀабзабаз абула, цӀакъаб черх бугила Аллагьасул нухалда букӀаранищин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеда щибила лъалеб, хъизан лъималазе бацӀцӀадаб хӀалалаб нафакъаялъе къватӀив вахъарав чи ватиз бегьулаго гурищха бугеб? Гьеб бакӀалда нилъеца щибго жо абулар, гьелъ бищун кӀудияв къалди чиясе живго вуго. Гьелъ дун балагьизе ккола дихъгоха, дирго обстановкаялъухъ. Кинабниги обстановка лъикӀги букӀун херлъараб махалъ, цинги ха Аллагьасул рукъалде лъикӀ гьечӀи цоги бакӀалде иялдаса, гудекӀаниве иялдаса, цоги-цоги къварагӀел гьечӀеб бакӀалде иялдасан.